ס'האלט מען דף מ' עמוד ב', בערך פינף שורות פון אונטן, מכירים אתם אותו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor לזכות רפואת ר' משה בן חיה מרים מעכי, לזכות יוסף בן חיה רעכל גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה להצלחה בכל הענינים, און לעילוי נשמת רבי ישעי' דוד בן ר' משה עליו השלום. so די גמרא גייט ווייטער שמועסן, מ'האט געלערנט אין די משנה שאלות וואס מ'פרעגט, אונז האבן געהאט חקירות, בדיקות, פארשידענע סארטן שאלות וואס די דיינים גייען אויספרעגן די victim, די עדים, וואס זיי האבן געזען. so איינע פון די שאלות איז געווען, מכירים אתם אותו, עטס האטס געקענט דער וואס איז געהארגעט געווארן? האט עטס געווארנט דער רוצח, did you warn him? האט מען אים האט ער געוואוסט וואס ער טוט? תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אונז ווייסט מען שוין די כלל, ברייתות אסאך מאל זענען זייער ענליך צו א משנה, but מיט סאך מער פרטים. רבינו הקדוש part פון זיין mission איז געווען to filter א משנה ס'זאל זיין as clear short cut as possible, as brief as possible. כ'דענק כ'האב גערעדט, כ'האב א פעטער וואס שרייבט ספרים, געשריבן אפאר ספרים, האט ער מיר געזאגט אז ער גייט איבער די ספר 16 מאל פאר ער גייט צו print און יעדע מאל שניידט ער. שניידט און שניידט און שניידט. להבדיל רבינו הקדוש האט געשניטן און געשניטן, so אסאך מאל טרעפט מען א ברייתא וואס איז similar צו א משנה but מיט סאך סאך מער information. so תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, ס'איז געווען א רוצח, האט מען געפרעגט די עדים, מכירים אתם אותו, עטס קענסט דעם מענטש וואס איז געהארגעט געווארן? how about נכרי הרג, איז עס געווען א גוי אפשר? ישראל הרג איז געווען א איד? ווייל טאמער ס'איז געווען א גוי גייט מען נישט הרג'ענען, מ'האט עס געהאט קיין מענטשן נעכטן שוין. so זיי האבן געהאט צוויי מהלכים נעכטן. so האט זיך געשמועסט אדער אז ס'איז רוב אידן, לאמיר זאגן די body got lost, לאמיר זאגן ס'איז געווען א פארפלייצונג, ס'איז געווען א צונאמי, or he pushed him over a boat. די body איז אין די water, די body איז gone, ס'קומען א פיש אריינגעשלאסן, מ'ווארפט אריין א מענטש אין וואסער, ס'איז רוב יהודים, האבן געשמועסט נעכטן, איין מהלך געווען נעכטן, רוב יהודים, גייט מען דא נעמען אז אז ער איז א איד און ער איז חייב מיתה. וואס ווילסט מ'גייט זיין חייב מיתה אויף וואס דו האסט געטון, מ'וועט באלד זען וויאזוי די התראה גייט צו. without a תביעה. אן א תביעה, correct. so, נכרי הרג אדער ישראל הרג, ווייל טאמער ס'איז א גוי, לכאורה גייט מען אים נישט הרג'נען. התריתים בו, האט עטס אים געווארנט פאר האט עס געטון אדער נישט? now, אפילו מען האט יא געווארנט, קיבל עליו התראה, דעם האט דער מענטש פארשטאנען וואס דו האסט געזאגט, ער האט געזאגט איך ווייס אז איך בין חייב מיתה נאכדעם, און נאכדעם התיר עצמו למיתה, נאך א שאלה, נאכדעם וואס מען ווארנט אים אויף א מעשה וואס ער גייט טון האט ער געזאגט איך ווייס איך גיי זיין חייב מיתה, און מיט דעם אלעם גיי איך עס טון, I'm ready to do it anyway, in other words, ס'איז נישט גענוג ער זאל וויסן אז ס'איז א עבירה, ווי הארב די עבירה איז, נאר ער זאל זאגן איך ווייס אז ער גייט געהארגעט ווערן וועגן דעם, ער זאגט אויף זיך ער ווייסט ער גייט געהארגעט ווערן אויף דעם. now, based אויף דעם, לכאורה איז כמעט נישט מעגליך אז א מענטש זאל געהארגעט ווערן אין בית דין, ווייל על פי רוב איז no מענטש וואס גייט זיין אזא מצב פון רוגז ער זאל קענען rationalize ן און אין back of his mind זאל ער וויסן ער גייט געהארגעט ווערן און ער גייט ווייטער גיין, ווייל מרוב כעסו געווענליך טראכט ער נישט צו טיף, און ווען דו גייסט אים פרעגן די שאלה אליינס טאמער ער איז מקבל מיתה, לכאורה איז gonna pull back, ער גייט נישט ענטפערן, און טאמער ער ענטפערט נישט דעמאלסט איז ער נישט חייב מיתה. so מען, אויב אזוי, אבער מיט דעם מהלך גייען מיר פארשטיין די נעקסטע שאלה, איז עס געווען בתוך כדי דיבור פון די warning אדער נישט? ווייל טאמער עס איז שוין נאך די תוך כדי דיבור, he is back in his rage mode, און there is nobody to talk to, עט די warning שוין נישט ארבעטן. next, המית בתוך כדי דיבור פון ווען ער האט מקבל געווען די התראה אדער נישט? ווען ס'גייט דאס איז אלץ געווען נוגע למיתה. ווען ס'רעדט מ'רעדט וועגן עבודה זרה, עובד עבודה זרה האט מען געפרעגט די עדים את מי עבד וואסערע סארט עבודה זרה האט ער געדינט? יעצט אויב דו גייסט מיר זאגן וועלכע, איז עס געווען לפעור עבד אדער למרקוליס עבד? האט ער געדינט פאר פעור אדער פאר מרקוליס? so פעור האט געהאט א interesting method פון דינען דורך defecate ן אין front פון אים, מ'האט ארויסגעברענגט די גדולים און מ'האט געטון א מעשה בוזי, אבער דאס איז געווען די וועג פון דינען די עבודה זרה וואלט מען געהארגעט אויף דעם. מרקוליס עבד, מרקוליס איז געווען מ'האט געווארפן א שטיין אויף די עבודה זרה, דאס איז געווען די וועג פון דינען. now, ובמה עבד מיינט, בזביחה דורך שעכטן, בקטיר דורך מקטיר זיין, בניסוך דורך גיסן וויין אדער oil, בהשתחוואה דורך זיך ביקן. now ער כאפט אן די פיר, די פיר, ווייל די פיר איז להבדיל בין אלף אלפי הבדלות נוגע לגבי עבודה, דינען די אייבערשטער. און אפילו נאר ביי any פון זיי, נישט אלע פיר, איינער פון זיי פאר לכבוד עבודה זרה וואלט מען שוין געהארגעט. ער כאפט אן די פיר איז פשוט מען גייט הרג'נען, אפילו די מאדנע סארט וועגן פון דינען, ביי די מרקוליס מיט ווארפן די שטיין, ביי די פעור ביי טוהן די מעשה פעור, וואלט מען אויך געהארגעט, even though להבדיל ווען מען טוט עס פאר א צווייטע זאך וואס איז נישט זיין method פון דינען וואלט מען נישט געהארגעט, ביי די סארט עבודה זרות האט מען יא געהארגעט אפילו אויף אזעלכע זאכן. זאגט די גמרא, וואס איז די מקור בכלל אז מען דארף ווארענען? אמר עולא, מנין להתראה מן התורה, ווער זאגט מען דארף ווארענען? שנאמר, די גמרא גייט ברענגען פיר מהלכים, ווייל שטייט אין פסוק לגבי א מענטש וואס וואוינט מיט זיין שוועסטער, ואיש אשר יקח את אחותו, בת אביו. או בת אמו אפילו אין די תורה איז נישטא קיין האלבע ברודערס, אויב ס'איז א ברודער איז עס א ברודער אפילו נאר פון איין parent, וראה את ערותה. נאר לכאורה גייט מען פרעגן אטו בראיה תליא מילתא, ווען מ'רעדט וועגן עריות האט עס גארנישט צו טון מיט א זעהן, ס'איז א מעשה בעילה, פארוואס כאפט ער אן ער איז nicknaming די מעשה בעילה פאר ראיה? אלא נאר וואס דען ראה את ערותה גייט מיינען, בית דין גייט נאר שטראפן עד שיראו טעמו של דבר, פאר ער גייט טון די עבירה גייט מען אים דערווייזן, מ'גייט אים ווארענען ביז ער גייט פארשטיין, אין חדר האט מען אסאך מאל געטייטשט וירא ער האט פארשטאנען, דאס הייסט ער האט איינגעזעהן, ער פארשטייט ביזן סוף די הארבקייט פון די עבירה, די הארבקייט פון די איסור ערווה, אז ער גייט שטארבן אויף דעם, און even though די עונש שטייט א לשון פון כרת, די איסור כרת ביי ווען מען וואוינט מיט א ברודער, ונכרתו לעיני בני עמם, מיט דעם אלעם גיי איך refer ן צו די עונשי בית דין, כי אינו, כי אם אינו ענין לכרת, טאמער ס'איז נישט נוגע לגבי א warning וואס איז שייך פאר איסור פון כרת, ווייל ביי כרת איז no warning, ס'היות ס'איז על ידי שמים, דארף מען נישט ווארענען, די אייבערשטער ווייסט פונקטליך וואס איז דארטן געשען, טאמער האט געוואוסט וואס ער טוט, ער האט געוואלט עובר זיין בשוגג אדער במזיד, there's no reason צו ווארענען אויף דעם, אויב אזוי תנהו אונטן למלקות גיי איך עס refer ן צו א איסור מלקות, ווייל אין יעדע איסור כרת, די איסור כרת לאמיר עס רופן איז די מזיד און די מלקות גייט זיין די שוגג דערפון, so יעדע עבירה לא תעשה קען זיך נישט קיין שוגג אפילו אבער ס'איז connected צו די איסור כרת, יעדע עבירה לא תעשה איז דא א איסור כרת, וואס איז דא א איסור כרת איז אויך דא א איסור מלקות built in, ממילא איז די ערשטע מקור אז ס'דא א התראה נעם איך ארויס indirectly פון הבא על אחותו אבער די חלק פון מלקות שבו נישט אויף די חלק פון איסור כרת פון דעם. די צווייטע מהלך, דבי חזקיה תנא, אין בית מדרש פון חזקיה האט מען געלערנט א צווייטע ברייתא, שטייט לגבי די איסור פון א רוצח, מען ווייסט איינער וואס הרג'עט א צווייטע איד איז די עונש הריגה מען גייט אים הרג'נען, אבער ווי אזוי which method מיט א שווערד, שטייט אין פסוק וכי יזיד איש על רעהו להרגו בעמל, ער גייט הרג'נען זיין חבר מיט א מחשבה ער וויל אים הרג'נען, יזיד א לשון פון מזיד, יא די ווארט אבער יזיד מיינט שהתרו בו מ'האט אים געווארענט, ועדיין הוא מזיד, even though מ'האט אים געווארענט איז ער ווייטער א מזיד. רשי ברענגט צוויי מהלכים, ער שרייבט אויף די צווייטע מהלך אז דאס איז די עיקר, דאס איז די main מהלך וויאזוי ער וויל לערנען, היות די פסוק כאפט אן א לשון יזיד, נישט א לשון עבר פון הזיד, ער האט עס שוין געטון, נאר ער איז א רוצח מיט א כוונה, מיט א מזיד from beginning to the end, אפילו נאך די התראה איז ער נאך אלץ געווען א רוצח, האט ער נאך געוואלט הרג'נען מיט א כוונה צו הרג'נען. ועדיין הוא מזיד. פון דא זעסטו אז בית דין גייט נישט הרג'ענען מיט א שווערד נאר טאמער מען האט געווארנט פאר די עבירה. now טאמער מען טראכט אריין דערין קען מען דן זיין ווען מען זאגט ס'דארף זיין תוך כדי דיבור. which חלק פון די עבירה דארף זיין תוך כדי דיבור? דארף זיין די actual הרג'ענען, לאמיר זאגן היינטיגע צייטן וואלט מען עס גערופן pulling the trigger פון א gun, דאס דארף זיין תוך כדי דיבור, אדער די beginning of the story, לאמיר זאגן ער זעט ווי ער chase ט אים אין די גאס מיט א gun flashed out, מיט א gun אינדרויסן, איז דאס שוין א חלק פון די הריגה? צו זאג איך אז דארף אים, אין other words, לאמיר זאגן א עד זעט ווי איינער שטייט מיט א gun און לויפט נאך איינער אנדערש, so in order to be a proper עד גייט אים יעצט דארפן chase ן פאר זיבן גאסן ביז ער גייט pull ן די trigger, טאמער נישט, איז נישט תוך כדי דיבור, האסט געווארנט פינף גאסן צוריק, by this time אפשר האט ער שוין פארגעסן, אדער ניין, דאס איז א חלק פון די מעשה הריגה, די second ער שלעפט ארויס די gun און ער הייבט אן נאכלויפן מיט א כוונה צו הרג'נען, זאל דאס שוין זיין א חלק אז ער ווארנט אים און ער שרייט אים נאך טו עס נישט און ער טוט עס anyway, גייט מען אים יא הרג'נען. נאר ביי ניאוף, ביי די איסור פון אשת איש, זעט מען א similar זאך, אז עדים דארפן נישט זען די actual מעשה זנות, נאר די גמרא זאגט אז ווען מען פירט זיך אויף דרך עוסקים בניס, בזנות, מען פירט זיך שוין אויף אזוי ווי א couple פירט זיך אויף בקירוב בשר, דאס איז שוין גענוג צו הרג'נען אפילו מען האט נישט געזען די עצם מעשה זנות, אויב אזוי לכאורה based אויף דעם לכאורה ביי הריגה ווען מען הרג'עט א צווייטע מענטש לכאורה וואלט געווען גענוג ווען ער זעט אים נאכלויפן מיט א gun און ער chase ט אים און ער שרייט אים נאך, road rage whatever it should be, און ער לויפט אים נאך, לכאורה that would be enough. די דריטע מקור איז דבי רבי ישמעאל תנא א ברייתא אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, מען רעדט דארט וועגן די מקושש עצים וואס מען נעמט אן לכאורה אז ער האט געקליבן העלצער און ער איז געווען חייב סקילה, שטייט אין פסוק ויקריבו את המוצאים אותו מקושש עצים אל משה, די ווארט מקושש איז משמע שהתרו בו מען האט אים געווארנט ועדיין הוא מקושש even though מען האט אים געווארנט פריער איז נאך אלץ מקושש, מקושש מיינט אין די current tense, ער האלט עס נאך אלץ אינמיטן טוהן, נישט שקישש ער האט עס פריער געטוהן, נאר האלט יעצט נאך אלץ אינמיטן, איז משמע אז נאכדעם וואס מ'האט אים געטראפן קלויבן די העלצער האט ער ווייטער געקליבן, נאר פארוואס האט די תורה מדקדק געווען דאס צו שרייבן אויב נישט און צו זאגן אז ער האט נאך אלץ he's still in the mode of קלויבן, זעהן מיר פון דעם אז מ'גייט נישט הרג'נען נאר טאמער מ'האט אים געווארנט פאר די עבירה. פערדע מקור איז דבי רבי תנא, אין בית מדרש פון רבי האט מען געלערנט א ברייתא, שטייט לגבי א נערה המאורסה, וואס די עונש איז סקילה, שטייט אין פסוק וסקלתם על דבר אשר ענו את אשת רעהו, על עסקי דיבור, ווי קומט אריין דיבור ווען מ'איז מאנס א מיידל? נאר וואס דען, ער האט עובר געווען א עבירה נאכדעם וואס מ'האט גערעדט צו אים, מ'האט אים געווארנט און ער האט גערעדט פון דעם, מ'האט געהערט ווי אים די warning און מיט דעם אלעם האט ער עס געטון. זעהן מיר אז בית דין גייט נישט פארשטיינערן, נאר טאמער מ'האט אים געווארנט פאר מ'האט געטון די עבירה, האבן מיר פיר מקורות אז מ'דארף ווארענען פאר מ'טוט א עבירה. די ערשטע איז געווען מלקות, ביי א עונש פון כרת, מ'האט עס ארויסגעלערנט ביי הבא על אחותו. number two איז געווען סייף ביי א רוצח. number three איז געווען סקילה ביי חילול שבת, מקושש. number four איז געווען סקילה ביי די נערה המאורסה. זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן אלע פיר פעלער. דאי כתב רחמנא אחותו, ווען די תורה וואלט נאר געשריבן לגבי הבא על אחותו, נישט ביי די אנדערע עבירות, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, חייבי מלקות אין. יא, איינער וואוינט מיט זיין שוועסטער, ער באקומט מלקות אויף דעם אויף א certain instance, פאר דעם פעלט אויס התראה ווייל ס'איז די לייכסטע עונש און טאמער נישט גייט מען אים נישט געבן די עונש. לאמיר געדענקען, התראה איז א געוואלדיגע קילער, right? It's another method of warning און by getting him out of jail or out of מיתה card. Sound ווי התראה איז א warning איז אפשר א הארבערע זאך, אבער טאמער מ'הרג'עט אן התראה איז סאך א גרעסערע חומרא. קען זיין דווקא ביי מלקות וואס איז א גרינגע עונש, פאר דעם איז דא התראה. אבער חייבי מיתות לא, קען זיין די תורה האט נישט געזאגט אז מ'דארף האבן התראה ווען מ'גייט אים הרג'נען, אז ס'גייט עובר געווען אזא סארט הארבע איסור, סאך הארבער ווי מלקות, מ'גייט הרג'נען אפילו אן קיין התראה. איז ממילא כתב רחמנא כי יזיד, האט די תורה געשריבן די פסוק פון כי יזיד וואס שטייט ביי רוצח, אז אפילו ביי חייבי מיתות בית דין אזוי ווי א רוצח וואס מ'הרג'עט מיט סייף דארף אויך זיין התראה. so האמיר שוין, מ'דארף האבן ביי מלקות, און מ'דארף אויך האבן ביי סייף, ביי הרג'נען מיט א שווערד. נאר ואי כתב רחמנא וכי יזיד, ווען די תורה וואלט נאר געשריבן וכי יזיד אז ס'דארף זיין התראה ביי רוצח, נישט לגבי די מקושש אדער הבא על הנערה המאורסה, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, הני מילי סייף דקיל, צווישן די ד' מיתות איז סייף סאך גרינגער ווי סקילה און שריפה, קען זיין דווקא ביי די גרינגערע מיתה פעלט אויס התראה, but ביי די הארבערע נישט, אבל סקילה דחמירא איז אזא מין הארבע עונש, אימא לא קען זיין ס'דארף נישט זיין קיין דין התראה היות עס אויב ווערן אזא הארבע איסור מ'גייט פארשטיינערן וועט מען פארשטיינערן אפילו אן התראה צריכא ממילא דארף איך האבן אלע פלעצער סיי לגבי די מקושש אין שבת און סיי לגבי די נערה המאורסה וואס זיי זענען חייבי סקילה אז אפילו דארטן פעלט אויך אויס התראה טאמער נישט וועט מען נישט הרג'נען. so לאמיר שנעל מאכן א repeat. אונז האבן געהאט צוויי פסוקים וואס רעדט זיך וועגן סקילה. פרעגט די גמרא ותרתי בנסקלין למה לי, פארוואס דארף איך האבן צוויי פלעצער אז ס'דא התראה ביי חייבי סקילה, סיי ביי נערה המאורסה און סיי ביי די מקושש אין שבת? זאגט די גמרא לר' שמעון, לויט ר' שמעון וואס האלט אז שריפה איז הארבער ווי סקילה, burn די method פון הרג'נען דורך פארברענען איז הארבער ווי סקילה, לויט לשיטתו קען איך נישט ארויסלערנען התראה ביי חייבי שריפה פון חייבי סקילה פון דעם וואס איך זעה ביי חייבי סקילה ווייל סקילה איז לייכטער, קען זיין דווקא ביי סקילה פעלט אויס התראה, אויב אזוי וויאזוי ווייסטו שריפה? וועל איך דיר זאגן איינע פון די extra ones איז התראה און נשרפין מרבה צו זיין ביי שריפה אז ס'פעלט אויך אויס התראה אפילו ביי שריפה, און די איבריגע די לימוד גיי איך ארויסלערנען היות די תורה האט געשריבן נאכאמאל לגבי חייבי סקילה גיי איך עס ארויסלערנען לגבי שריפה, היות איך דארף עס נישט האבן פאר סקילה גיי איך עס נוצן לגבי שריפה, so איך האב א עקסטרע לימוד פאר שריפה. ולרבנן לויט די רבנן וואס דינגען זיך מיט ר' שמעון זיי האלטן אז שריפה איז lighter איז לייכטער ווי סקילה, אויב אזוי קען דאך ארויסזען דין התראה פון שריפה מיט א קל וחומר פון סקילה, מה דאך די הארבע סקילה איז דא התראה איז זיכער ביי שריפה which is lighter דארף זיכער האבן התראה, אויף דעם וועל איך דיך ענטפערן, יא מילתא דאתיא בקל וחומר טרח וכתב לה קרא, מ'זעט אזוי אזויפיל מאל אין שס, א זאך וואס איך לערן דיך ארויס פון א קל וחומר, קענסט אים נישט פרעגן אויב ס'איז א קל וחומר פארוואס שטייט א פסוק, מ'טרעפט אזוי plenty מאל, מ'שרייבט איז טאקע דא א גוטע סברה פון א קל וחומר, מיט דעם אלעם האט די תורה עס ארויסגעשריבן. פרעגט די גמרא, ולכתוב רחמנא בנסקלין, זאל מען שרייבן נאר לגבי חייבי סקילה וליתי הנך וליגמר מיניה, זאל איך ארויסלערנען אז חייבי מלקות און חייבי סייף מיט א קל וחומר אז מה דאך ביי סקילה וואס איז הארב, דארף זיין התראה איז זיכער anything that's lighter than that, די other methods of מיתה אדער מלקות, חייבי מיתה בסייף, עס דארף זיכער זיין התראה, פארוואס האט די תורה געדארפט שרייבן לגבי הבא על אחותו וואס איז מלקות, און לגבי רוצח וואס די מיתה איז בסייף? איי אפשר זאל מען ארויסלערנען פון דארטן אז מען דארף עס האבן ארויסלערנען אויף די lighter, anything that's lighter פון סקילה? ניין, ווייל דאס איז שוין included אין סקילה, ווייל אויב אויף סקילה וואס איז הארב פעלט אויס התראה, איז זיכער אויף אלע lighter זאכן פעלט זיכער אויס התראה. זאגט די גמרא הכי נמי ביסט טאקע גערעכט נאר go back to the previous תירוץ, מילתא דאתיא בקל וחומר, א זאך וואס מען לערנט ארויס פון א קל וחומר, טרח וכתב לה קרא, טרעפט מען plenty מאל אין שס די תורה זאל עס ארויסשרייבן, ס'נישט קיין קשיא פארוואס, האסט טאקע א גוטע סברה פון א קל וחומר, but מיט דעם אלעם שרייבט מען עס ארויס אין א פסוק as well. ס'די ר' מאטל סלאנימער האט געוואוינט אין די שטאט טבריה. יא, דער רבי ר' נפתלי האט זיך גערעכנט, דער באבובער רב ר' נפתלי האט זיך געהאלטן פאר א תלמיד מובהק פון ר' מאטל סלאנימער, געווען א גרויסע עובד השם, האט אויפגעשטעלט געוואלדיגע געוואלדיגע תלמידים. און בקיצור, ער איז געווען א גרויסע עובד השם, ער האט געוואוינט אין די שטאט טבריה. די פרייע האבן געוואלט בויען א stadium פאר א soccer, פאר א soccer stadium, איבער די גאנצע, ביי אונז הייסט עס, הייסט football football און soccer soccer, אין די גאנצע וועלט הייסט soccer football, פשוט פשט, ווייל מען שטויסט מיט די פיס, על כל פנים, זיי האבן געוואלט בויען א stadium, אויף עברית הייסט עס א אצטדיון, פאר די סאטמארע זאלן וויסן, על כל פנים, ס'האט אים מורא'דיג שטארק געבאדערט עד דכדוכה של נפש, ס'האט אים מורא'דיג געשטערט אז אז מ'גייט בויען ווייל רוב פון די plays, רוב פון די פון די פון די competition פון די games זענען געווען אויף שבת. האט געבעטן פון איינער פון די תלמידים, כ'געדענק נישט די לעצטע נאמען, ר' מתתיהו, איך געדענק נישט די לעצטע נאמען, ער האט אים געבעטן ער זאל שרייבן צו די main pusher פון די פראדזשעקט, די main עסקן לאמיר אים רופן פאר די פראדזשעקט, ער זאל אים שרייבן די גרויסע קדושת מעלות קדושת שבת, די גרויסע עבירה וואס איז דא אין חילול שבת, און ער זאל אויך, ער האט צוגעלייגט זייער קלאר, ער זאל אים ווארענען אז דער שבת גייט נישט שווייגן, דער שבת גייט זיך נוקם זיין פאר זיין כבוד. איינער וואס מחלל שבת especially בפרהסיא, ס'וועט נישט טויגן. ווייל דער תלמיד האט געשריבן די בריוו, און האט נישט געוואלט שרייבן אזוי שארף, ער איז נישט געווען אזוי comfortable, האט ער געשריבן די גאנצע בריוו און האט אויסגעלאזט די warning. ער האט נישט אריינגעשריבן די פרטים אז טאמער נישט די שבת וועט זיך נוקם זיין. די ערשטע שבת די stadium האט זיך אויפגעמאכט, איז די קנאקער איז געווען די העלד, ער איז געווען די די גאנצע pride, איז אריינגעפארן אויף א אויף א אויף א פערד, זיין entrance was, די grand entrance was on a horse, אזוי ווי די פערד איז אריינגעקומען indoors אין די stadium, איז ער צעווילדעט צעווילדעוועט געווארן, האט אים אראפגעווארפן, צעבראכן א גאנצע bunch פון ביינער, מען האט אים גענומען אין שפיטאל און פון דארט איז ער נישט ארויס, ביז אפאר וואכן איז ער נפטר איז ער געשטארבן, נפטר געווארן, אייבערשטער זאל העלפן זאל האבן א תיקון, על כל פנים, ער איז שוין נישט דארט געווען. so ר' מאטל האט געפרעגט פון דער תלמיד, so מען האט געשריבן די בריוו? זאגט ער יא, sure, דער רבי האט געהייסן האב איך עס געשריבן. פרעגט אים האסט געשריבן די warning אויכעט? האט זיך געטרייט ארויסדרייען, בקיצור האט זיך מודה געווען אז ניין, ער האט זיך נישט געקענט ברענגען צו שרייבן, ער האט עס נישט געשריבן. so דו האסט פארפאטשקעט א געוואלד, האט ער געזאגט, ווייל ווען דו וואלסט מיך אויסגעהערט און יא געשריבן די warning, וואלט די גאנצע שטאט גערעדט דערוועגן, די גאנצע מדינה וואלט גערעדט דערוועגן, און ס'וואלט ארויסגעקומען א געוואלדיגע קידוש השם. און היות האסט דיך צוריקגעהאלטן פאר politically correct reasons, האסט עס נישט געשריבן, האסטו פארפאטשקעט, האסט פארפאסט א קידוש השם. דער תלמיד איז געווען אויס מענטש, א גאנץ לעבן האט ער פארציילט די מעשה אלס א תיקון, אפשר דורך דעם, די עיקר idea איז דאך געווען ס'זאל זיין א פירסום, אז מפרסם זיין אז ער זאל האבן א תיקון פון דעם. זאגט די גמרא ווייטער. so די ברייתא איז געשטאנען, נאך א בירור וואס איז געלעגן אויף בית דין מברר צו זיין מען זאל קענען הרג'נען דעם מענטש. מען האט אים געפרעגט, התיר עצמו למיתה, נאכדעם וואס ער האט באקומען די warning, האט ער געזאגט איך ווייס איך גיי זיין חייב מיתה וועגן דעם און מיט דעם אלעם טו איך עס? זאגט די גמרא מנלן, וויאזוי לערנט מען דאס ארויס? אמר רבא, האט רבא געזאגט ואיתימא חזקיה, טייל האבן עס געזאגט אין נאמען פון חזקיה, אמר קרא ווייל עס שטייט אין פסוק לגבי מיתת בית דין ביי איינער וואס דינט עבודה זרה, יומת המת, המת, די famous one, דער המת מיינט א מענטש וואס איז שוין נידון געווארן כאילו ער איז שוין טויט, he is like a dead man to me, he is still walking around, אבער ער איז מחויב מיתה געווארן בפיו, ער האט ארויסגעזאגט די ווערטער בשעת די עבירה אז ער גייט זיין א dead man, עד שיתיר עצמו למיתה, ער דארף זיך ארויסגעבן like he is ready to be killed. אמר רב חנן, עדי נערה המאורסה שהוזמו. די עדי נערה המאורסה, לאמיר געדענקען אין די תורה, ווען מען רעדט וועגן א נערה המאורסה רעדט מען נישט וועגן די היינטיגע כלות, מען רעדט וועגן א אשת איש לכל דבר, גראדע וואוינען זיי נאכנישט אין איין דירה, זיי פירן זיך נישט אויף במנהגי אישות, אבער זיי האבן האט זי א דין ווי א רעגולער אשת איש. so זיי זאגן עדות אז די מיידל וואס איז צווישן 12 און 12 און א האלב, זי איז געווען א כלה און זי האט געזינדיגט, און מען האט מזים געווען די עדים. אין נהרגין גייט מען נישט הרג'נען די עדים אזוי ווי סתם א עדים זוממין, מתוך שיכולים לומר זיי קענען זאגן ווען אונז האבן א עדות געזאגט אז זי האט געזינדיגט, האבן אונז נישט געוואלט זי זאל געהארגעט ווערן, אונז האבן נאר געוואלט אויפטון לאוסרה על בעלה באנו, אונז זעמיר נאר געקומען צו אסר'ן אז זי זאל נישט קענען חתונה האבן מיט איר מאן, אונז האבן נישט געוואלט מחייב זיין מיתה. now even though זנות פון א נערה מאורסה איז מחויב מיתת בית דין, אבער היות זייער כוונה איז נישט געווען איר צו הרג'נען, גייט מען נישט מחייב זיין פון ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו. און די ראשונים זענען מסביר ווייל בדרך כלל עד זומם קענסטו נישט זאגן כ'האב דאס אינזין געהאט כ'האב יענץ אינזין געהאט, it's not up to you for to decide. אבער מ'רעדט וועגן עדים זוממין, די פסוק זאגט כאשר זמם לעשות לאחיו אזוי ווי ער האט געוואלט טון, ס'איז תלוי אין מחשבה, די תורה האט אים געגעבן די זממה which equals מחשבה, so אויב אזוי אויב דו האסט עס נישט אינזין געהאט גייט מען נישט הרג'נען according צו דעם. פרעגט מען איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט, והא אתרו בה, מען רעדט דאך דא אז די עדים האבן זיכער געווארנט די עדה, די עדים האבן זיכער געווארנט די נערה המאורסה פאר זי האט געזינדיגט אז מען גייט הרג'נען אויף דעם, און טאמער נישט וואלט מען זי אויך נישט געהארגעט, right? אויב אויב מען האט נישט געווארנט פארדעם there is no reason צו הרג'נען די מיידל, היות זיי האבן געווארנט די מיידל, אויב אזוי וויאזוי קענסטו זאגן זיי האבן נישט אינזין געהאט למיתה? סתם צו אסר'ן אויף די מאן, וויאזוי האסטו געווארנט די warning? האסט געמוזט געבן א proper warning אז זי זאל דאס נישט זינדיגען, אויב אזוי וואלטן זיי יא געדארפט זיין חייב מיתה, די loophole זיי האבן נאר געוואלט אסר'ן אויף איר מאן זאל לכאורה נישט ארבעטן. זאגט די גמרא ס'רעדט זיך דלא אתרו בה, מ'האט איר נישט געווארנט פארדעם, די עדים האבן נישט געווארנט נאר זיי האבן סתם עדות געזאגט אז זי האט געזינדיגט without a warning. פרעגט די גמרא ואי לא אתרו בה, טאמער זיי האבן נישט געווארנט פאר די מעשה הזנות, היכי מיקטלא, וויאזוי איז דא א שאלה מען זאל איר הרג'נען? אויב based אויף איר עדות האט מען נישט געווארנט, based אויף וואס זיי זאגן יעצט האט מען נישט געווארנט די נערה, וואלט זי נישט געווען חייב מיתה. אויב אזוי איז פשוט מ'גייט זיי נישט מחייב זיין מיתה. אויב זיי האבן זי נישט געוואלט מחייב זיין מיתה, גייט מען זיכער נישט מחייב זיין די עדים זוממין במיתה. פארוואס האט רב חנן געדארפט זאגן די reason פארוואס מ'איז פטור ווייל זיי האבן נאר געוואלט אסר'ן און נישט הרג'נען. די reason פארוואס זי איז פטור ווייל מ'האט נישט געגעבן קיין warning. היות רב חנן זאגט די reason איז ווייל ס'איז תלוי אין זייערע כוונה, ס'איז נאר פטור ווייל זיי האבן נישט אינזין געהאט צו הרג'נען. זעהן מיר אז זי איז געווען ראוי צו הרג'נען based אויף זייערע אגדות עדות. Right? טאמער נישט וואס איז די חידוש? זאגט די גמרא באשה חברה, מען רעדט וועגן א פרוי וואס איז א מלומדת, ואליבא דרבי יוסי ברבי יהודה, ס'גייט אזוי ווי רבי יוסי ברבי יהודה וואס האלט אז א חבר דארף נישט האבן קיין התראה, נאר מ'גייט מחייב זיין אפילו אן קיין warning, אין other words, נישט אז די מאן איז א תלמיד חכם, די פרוי אליינס איז אויפגעוואקסן אין א תורה'דיגע שטוב, זי קען די basic הלכות, זי ווייסט וואס זי רעדט, זי איז געגאנגען לבית יעקב, אסאך מאל קענען זיי דאך מער, מ'זאגט אז א פרוי איז געגאנגען אויפגעוואקסן, זי זוכט א שידוך, א מאן וואס איז גרייט צו גיין ארבעטן אויסצוהאלטן די ווייב בשעת'ן לערנען. So ס'דא אזא סארט זאך, דאס איז די typical אשה חברה, א תלמיד חכם א פרוי, זי אויב זי פעלט נישט אויס קיין warning לויט די שיטה. דתניא, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, אין א ברייתא, חבר א תלמיד חכם, אין צריך התראה, there's no point צו ווארענען אין בית דין פאר פאר ער גייט באקומען א עונש אין בית דין, פארוואס? ווייל what's the whole idea פון א warning, לפי שלא ניתנה התראה אלא להבחין בין שוגג למזיד, מ'זאל זיין קלאר מיט א ודאות, האט ער געוואוסט וואס ער טוט ער גייט באקומען א עונש, אדער נישט. א תלמיד חכם וואס ווייסט הלכות אן די warning, there's no point to educate him. So based אויף די שיטה די נערה איז געווען א נערה א חברה א תלמידה חכמה, אויב אזוי האט זי געוואוסט זי איז חייב מיתה אויף זנות, אבער די פראבלעם איז ווייל מ'האט איר מזים געווען, מ'האט מזים געווען די עדים even though די עדים האבן נישט געווארענט. ס'פעלט נישט אויס קיין warning ווייל זי איז א קלוגע געלערנטע פרוי. זאגט אבער רב חנן, מיט דעם אלעם די עדים זוממין זענען נישט חייב מיתה, פארוואס היות זיי האבן נישט עדות געזאגט אז זיי האבן געווארענט, קענען זיי זאגן זיי האבן נישט אינזין געהאט איר מחייב צו זיין מיתה, the only thing they wanted to do איז איר צו אסר'ן אויף איר מאן, ממילא גייט מען נישט הרג'נען די עדים. זאגט די גמרא, we have a technical problem now, וכיוון דאינהו לא מיקטלי, היות די עדי זנות גייען נישט געהארגעט ווערן אפילו אויב מען האט זיי מזים געווען ווייל זיי האבן נישט געקומען דא איר הרג'נען, אי היכי מיקטלי, ווי אזוי קען בכלל זיין א point אז מען זאל זי הרג'נען, ווייל אויב מען גייט נישט קענען אויספירן די עונש פאר די עדים, הויא לה עדות שאי אתה יכול להזימה, איך קען נישט געבן די עונש פאר די פרוי, איך קען נישט מקיים זיין כאשר זמם לעשות, וכל עדות שאי אתה יכול להזימה, לא שמה עדות, ס'איז נישט considered א כשר'ע עדות, און פון די משמעות פון רב חנן איז געווען די נערה מאורסה קען געהארגעט ווערן פון די עדים, די פראבלעם פארוואס מ'גייט נישט הרג'ן ווייל מ'האט מזים געווען די עדות, אבער אויב די עדים קענען נישט געהארגעט ווערן ווען מ'האט מזים געווען, דעמאלטס קען מען איר אויך נישט הרג'נען, אויב אזוי it doesn't make sense, זאגט גמרא הכי נמי קאמר, ביסט גערעכט, דאס טאקע זאגט רב חנן, מתוך שאין נהרגין, היות די עדים זוממין גייען פון די נערה המאורסה גייען נישט געהארגעט ווערן, פארוואס נישט, שיכולין לומר זיי קענען זאגן אונז האבן מיר נאר געוואלט לאוסרה על בעלה באנו, נישט איר מחייב צו זיין קיין מיתה, אויב אזוי אף היא אינה נהרגת, אפילו ביי א רעגולער פאל ווען מען האט נישט מזים געווען די עדים, גייט מען נישט הרג'נען די פרוי, דהויא לה עדות שאי אתה יכול להזימה, ממילא קען מען נישט הרג'נען די פרוי. אויב אזוי, אלא באשה חברה דקיימא לן דמיקטלא אליבא דרבי יוסי ברבי יהודה, רבי יוסי ברבי יהודה האט דאך געהאלטן א שיטה אז טאמער די פרוי א תלמיד חכם, דעמאלטס גייט מען זי יא הרג'נען, ווי אזוי איז שייך א מציאות אז מען זאל הרג'נען די נערה המאורסה וועגן ניאוף אפילו זי האט נישט באקומען קיין warning? היכי משכחת לה, ווי איז שייך א פאל היות מען האט די עדים האבן נישט געווארנט קען מען נישט מזים קען מען זיי נישט הרג'נען אפילו מען גייט זיי מזים זיין, ווייל זיי גייען זאגן זיי האבן נאר געוואלט אסר'ן און נישט הרג'נען די פרוי. אויב אזוי איז עס א עדות שאי אתה יכול להזימה, קומט אויס מען גייט קיינמאל נישט הרג'נען די פרוי. ווי אזוי איז דא א פאל אז די תלמיד חכמה lady זאל געהארגעט ווערן אפילו אן א warning? זאגט די גמרא איך קען דיך זאגן א פאל, כשזינתה זי האט שוין איינמאל מזנה געווען, וחזרה וזינתה און זי האט נאכאמאל מזנה געווען, אויף אזא פאל גיי איך איר הרג'נען פאר דאס צווייטע מאל וואס זי האט מזנה געווען, ווייל די עדים זאגן עדות אויף די צווייטע זנות, זיי קומען שוין צו הרג'ן די פרוי, איי אפשר נאר צו אסר'ן אויף איר מאן, דאס איז שוין געווען פון די ערשטע מעשה עבירה איז זי שוין געווארן אסור, היות אויב מען גייט זיי מזמין זיין יעצט ביי די צווייטע מאל גייט מען יא קענען הרג'נען, גייט מען יא קענען מקיים זיין כאשר זמם, אויב אזוי איז זי שייך מען זאל איר הרג'נען, איז א רעגולער דין איז א פאל וויאזוי מען קען הרג'נען א פרוי אן קיין warning ווען מען רעדט וועגן א אשה חברה. פרעגט די גמרא והא יכולין לומר לאוסרה על בעלה שאינו בנו, אונז ווייסט מען א כלל ווען א פרוי איז מזנה מיט א פרעמדע מאן while marriage, נישט נאר זי ווערט אסור פאר איר מאן, נאר אפילו פאר דעם מענטש וואס זי האט געטון די עבירה while she is א אשת איש, איז זי אסור פון יעצט און ווייטער, נאר דאס אפילו אויב איר מאן גייט שטארבן, אדער דער מאן גייט איר געבן א גט, טאר זי נישט חתונה האבן, מיט דעם מענטש קען זי נישט חתונה האבן, דער מענטש מיט וועמען זי האט געזינדיגט טאר זי נישט חתונה האבן, אויב אזוי קענען זיי ווייטער זאגן אז זיי האבן נישט געוואלט מחייב זיין מיתה, סך הכל זיי האבן געוואלט אסר'ן אויף איר צווייטע מאן, קומט אויס אפילו לגבי א עדות פון א מעשה זנות די צווייטע מאל קען איך נישט הרג'נען די עדים אויב מ'גייט זיי מזים זיין, אויב אזוי איז עס א עדות שאי אתה יכול להזימה, וויאזוי איז דא א פאל ביי די פרוי די תלמיד חכם מ'זאל איר הרג'נען? זאגט די פרוי, זאגט די גמרא איך האב א פאל שזינתה מבועל ראשון, דאס הייסט זי האט מזנה געווען מיט די מענטש וואס זי האט מזנה געווען די ערשטע מאל נאכאמאל מיט די זעלבע מענטש, אויב אזוי די מעשה הזנות, די עדים וואס קומען דא עדות זאגן אויף די צווייטע מעשה הזנות קענען זאגן, קענען נישט קענען נישט זאגן זיי קומען אסר'ן און נישט הרג'נען, ווייל זי איז שוין געווען אסור פון די פריערדיגע מאל סיי אויף איר מאן און סיי אויף די מענטש מיט וועם זי האט געטון די עבירה, אויב אזוי די צווייטע מאל ווען זיי קומען קען איך זיי הרג'נען אויב מ'גייט מזים זיין, אויב אזוי איז יא דא א פאל וויאזוי מ'זאל איר מחייב זיין מיתה based אויף אירע עדות. אי נמי א צווייטע פאל האב איך, שזינתה אז די צווייטע מאל וואס זי האט מזנה געווען איז געווען מקרוביו מיט א פרוי וואס זי איז any מיט א מאן וואס איז anyway אסור פאר איר אלס איסור ערווה, קומט אויס אן די זנות איז זי anyway אסור למשל מיט איר ברודער, זי קען anyway נישט חתונה מיט א ברודער, אויף אזא אופן איז די עדות נישט קענען זיי נישט זאגן אז זיי האבן נאר געוואלט אסר'ן נישט מחייב זיין מיתה ווייל דער מענטש איז שוין אסור anyway, מען רעדט וועגן א ברודער אדער א צווייטע קרוב קען זי נישט זאגן זיי האבן דאס געוואלט אויפטון, that's an effect פון די תורה, מען דארף נישט האבן די עדים אויף דעם. okay, very fine, I'm happy, I'm satisfied, I'm good. אבער מאי שנא נערה מאורסה דנקט, דו כאפסט מיך אן דא א אינטערסאנטע מעשה, very dramatic, א כלה מיידל, לאז אפ די כלה מיידל, א נערה מאורסה איז א רעגולער אשת איש, אפילו נשואה נמי, everything איז copy paste, די זעלבע הלכות גייט זיין ביי א fully married woman, די עדים זאגן עדות זי האט מזנה געווען, קען נישט בית דין הרג'ן טאמער מ'גייט מזים זיין, ווייל זי קען זאגן זיי האבן נאר געוואלט אסר'ן אויף איר מאן, פארוואס האט רב חנן אנגעכאפט זיין מעשה ביי א נערה מאורסה נישט ביי א רעגולער מאן? זאגט די גמרא, אין, ביסט טאקע גערעכט. די מעשה איז די זעלבע זאך טאקע ביי א פרוי וואס איז א חתונה געהאטע פרוי, דאס איז just like א ארוסה, אלא אפילו האי דלא יתבה תיסח, כ'וויל דיך ארויסברענגען דא א חידוש, אפילו די ארוסה, זי וואוינט נאכנישט מיט איר מאן, זי איז נאך קיינמאל נישט אהיימגעגאנגען מיט איר מאן, אויב אזוי וואלט מען געווען א סברה צו טראכטן אז די עדות זנות זענען נישט געקומען really צו אסר'ן, אויב אזוי זאל מען נישט מקבל זיין זייער תירוץ, זיי האבן נאר געוואלט אסר'ן אויף איר מאן, איז נישט קיין גוטע תירוץ ווייל זי איז קיינמאל נישט געווען מיט איר מאן אינדערהיים, מיט דעם אלעם יכולין לומר קענען זיי נאך אלץ זאגן לאוסרה על בעלה בני even though she never went home with him in the past, מיט דעם אלעם זענען זיי נאך אלץ געקומען צו אסר'ן אויף איר מאן פאר די future, ממילא קענען זיין א עדות שאי אתה יכול להזימה. קומט אויס, לויט די חכמים, זיי האבן געהאלטן אז יעדע עדות וואס מען האט עדות געזאגט אז עובר געווען א איסור וואס מ'איז חייב מיתה, גייט מען מוזן זאגן ס'איז אויך געווען התראה, אויב אזוי קענען די עדים שוין נישט זאגן זיי זענען געקומען עדות זאגן שלא לשם הריגה נאר אלץ א צווייטע סיבה ווייל מען האט געווארנט based אויף זייערע עדות, אויב אזוי איז די כוונה זיכער געווען צו הרג'נען, אויב אזוי אויב די כוונה געווען צו הרג'נען אויב מ'גייט זיי מזים זיין, גייט מען טאקע הרג'נען די עדים. לויט רבי יוסי בר יהודה וואס האלט אז ביי אשה חברה פעלט נישט אויס קיין התראה, אויב אזוי אויב די תכלית פון אגודת עדות קען דאך אפשר תולה זיין אויף אנדערע זאכן חוץ פון מיתה, אויב אזוי קענען זיי טענה'ן דאס איז געווען זייער כוונה לאמיר זאגן צו אסר'ן אויף איר מאן, so אויב מ'האט זיי מזים געווען גייט מען נישט הרג'נען די עדים, אויב אזוי גייט מען אויך נישט הרג'נען די פרוי ווייל ס'איז א עדות שאי אתה יכול להזימה. אבער אויב איז נישטא קיין אנדערע סיבה צו זאגן פארוואס זיי האבן געזאגט זייערע עדות נאר אלס חייב מיתה, איז זיכער גייט מען זיי הרג'נען based אויף זייערע עדות. נאר די משנה האט געלערנט אז חוץ פון די חקירות, וואס די חקירות זענען די זמן פון די מעשה ווען ס'איז געשען, די פלאץ וואו ס'איז געשען, חוץ דעם איז געווען נאך פרטים וואס מ'האט געפרעגט, מ'האט עס גערופן בדיקות. נאר די דין פון בדיקות האבן געזען ס'איז אביסל אנדערש, און טאמער מ'ווייסט נישט א חלק פון די ענטפערס, ווערט נישט וועגן דעם די עדות פסול. טאמער זיי האבן געענטפערט אויף א אופן וואס איז זיך סותר פון ראובן ביז שמעון פון צווישן די צוויי עדות, that's a clash וואס מ'קען נישט אראפשטיגן, אבער טאמער איינער זאגט איך ווייס נישט, עט עס נישט זיין קיין פראבלעם. אמר רב חסדא, אחד אומר בסייף הרגו, די method of killing איז געווען מיט א שווערד, ואחד אומר בארירון, עפעס א צווייטע כלי זיין, לאמיר עס רופן א האק, כ'ווייס עפעס אנדערש, א זאך וואס מ'שניידט די גראז, הרגו, אין זה נכון, איז עס נישט קיין נכון, in other words, ס'איז בטל אינגאנצן, מ'גייט איר פטר'ן, מ'גייט נישט מעניש זיין די עדים ווען מ'גייט זיי מזים זיין, מ'גייט אים נישט הרג'נען, ווייל ס'איז נישט והנה אמת נכון הדבר, it doesn't correlate together, ממילא איז עס אינגאנצן בטל. טאמער איינער זאגט אחד אומר כליו שחורין אז דער רוצח אדער דער נרצח האט געהאט שווארצע קליידער, ואחד אומר כליו לבנים די קליידער וואס ער האט געטראגן איז געווען ווייס, הרי זה נכון דאס איז נישט קיין סתירה ווייל מענטשן קענען זיך טועה זיין, ס'איז נישט קיין הכחשה צווישן די עדים און בדיקות, ס'גייט נישט מבטל זיין די עדות, ווייל ס'איז נישט נוגע צו די actual פרט פון די מעשה. ווען מ'רעדט וועגן די כלים מיט וואס מ'האט געהארגעט that's very important to know exactly, די side effects די side זאכן איז נישט אזוי וויכטיג, דאס איז נישט קיין reason פארוואס מ'זאל סותר זיין און מבטל זיין די גאנצע עדות, מוזט נישט געדענקן יעדע פרט קטן, יעדע פרטי פרטים, אלע details מוזטו נישט געדענקן. ס'דא א game וואס מ'ווייזט א picture און you flip it right away און נאכדעם פרעגט מען א bunch פון שאלות, מ'טעסט די memory, כ'דענק נישט וויאזוי ס'הייסט, פון פרטי פרטים, פון colors, פון קלייניקייטן קלייניקייטן, וואס דאס איז א וועג צו challenge די memory, אבער ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'מוז, וואס מ'דארף געדענקען, so ווען ס'קומט צו א דין תורה פון הרג'נען א מענטש, די main זאכן דארפסטו געדענקען, די קליינע זאכן דארף מען נישט געדענקען. דאס ר' מרדכי מלאך זאגט אז מ'האט מ'האט גערופן אפאר מענטשן צו די FBI צו זען טאמער זיי קענען qualify ען פאר די דזשאב. so די טעסט איז געווען, זיי האבן געוויזן א picture פון א מענטש נאר פון די זייט, מ'האט געזען איין אויג, איין אויער, און א האלבע נאז, און מ'האט אונז געגעבן א ווייז פאר א second, און מ'האט געפרעגט וואס האסטו געזען? נאר די ערשטע האט זיך אנגערופן געווען א גרויסע חכם, זאגט ער עס האט געפעלט איין אויג, ס'איז נאר געווען, איך געזען קלאר די picture, ס'איז נאר געווען איין אויג. אבער דו קענסט אהיים גיין, alright דו קענסט אהיים גיין. פרעגט אים די צווייטע, זאגט ער עס האט געפעלט א אויער. כאפ דיך מיט מיט א hitch מיט דער וואס איז יעצט ארויסגעגאנגען, קענסט קענסט מיטגיין. קומט אריין די דריטע, זאגט ער, אה, ער האט געהאט contact lenses. געגאנגען, מ'האט געטשעקט, מ'האט verified, יא, ער האט געהאט contact lenses. ער איז נתפעל געווארן, he got the job right away. פרעגט ער אים, וויאזוי האסטו אבער געוואוסט? זאגט ער, אויב ס'האט נישט קיין, אויב ס'פעלט אים א אויג און ער האט נישט קיין אויער, ווי גייט ער לייגן די גלעזער? מוז זיין ער האט געהאט contact lenses. ס'איז very funny, די חורבן איז אז ער זיצט נאך מסתמא דארטן ביי זיין דזשאב, still collecting a check, he's on a pension און still working overtime, אבער קומט א זאך. דא האט זיך געזעצן דריי מענטשן, דריי מענטשן זענען געזעצן און ארומגערעדט פון די גרויסע מעלות פון זייערע קינדער. די ערשטע זאגט, מיין זון איז א genius, ער ארבעט אין United Healthcare. וואס טוט ער דארט? איז די CEO, second in command, אונטער די boss, אונטער די owner, ממש די בעסטע position. יעדער ווערט נתפעל. קען זיין ער האט יעצט איבערגענומען. יא, על כל פנים, די נעקסטע זון, וואס טוט דיין זון? אה, ער איז אין Con Edison. וואס איז ער? די second in command CFO. ער האט א הויעכע position. די דריטע זאגט, מיין זון זיצט ביי די FBI. וואס טוט ער דארט? מען ווייסט נאכנישט, מען האט אים היינט אינדערפרי אויפגעפיקט, מען זאגט אז ביז צוויי דער טרעגער וועל איך שוין וויסן וואס ער טוט. so ס'איז דא אלע סארטן מענטשן וואס זיצן. על כל פנים, מיתיבי, כ'וועל פרעגן א קשיא פון א ברייתא אויף רב חסדא, אונז האבן געלערנט אין די תורה שטייט לגבי די עדות, מען גייט מעניש זיין א מענטש, נכון, וואס מיינט די ווארט נכון? שיהא נכון, מען דארף גוט נאכקוקן די עדות ס'זאל שטימען, ס'זאל נישט זיין קיין הכחשה צווישן די צוויי, און טאמער ס'איז יא דא הכחשה איז די עדות בטל. אחד אומר בסייף הרגו, איינער זאגט אז עס האט אים געהארגעט מיט א שווערד, ואחד אומר בארירון הרגו מיט א צווייטע tool, אדער אחד אומר כליו שחורין די קליידער זענען געווען שווארץ, ואחד אומר כליו לבנין, אין זה נכון און ממילא איז די עדות בטל. זעהן מיר קלאר אין די ברייתא אז סתירה צווישן עדים אין colors פון קליידער איז enough to dissolve די גאנצע עדות. רב חסדא האט געזאגט די זייטיגע זאכן איז נישט קיין reason צו פסל'ן די עדות. זאגט די גמרא תרגמה רב חסדא אז די method of killing איז געווען מיט א קלייד, בסודר שחנקו בו, ס'איז געווען א קלייד, יא א קלייד, אבער מ'קען הרג'נען א מענטש מיט א שווערד, ס'איז נעבעך געווען יארן צוריק דא א מעשה אין מאנסי, א קינד וואס איז געווארן stuck די שאל אין א באס, און נעבעך די קינד איז האט זיך דערשטיקט, מ'קען הרג'נען מיט א קלייד, דהיינו סייף ארירן, אזוי ווי דו האסט פארשטאנען ביי די שווערד איז נוגע טאמער ס'איז געווען א שווערד אדער א האק, יא ס'איז נוגע, it makes a big difference, ווען די tool, די method of killing, איז געווען מיט א קלייד, איז נוגע וועלכע color ס'איז געווען. תא שמע, א צווייטע קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט אחד אומר סנדליו שחורין אז די שיך פון די רוצח אדער די נרצח איז געווען שווארץ ואחד אומר סנדליו לבנים, אין זה נכון, ס'איז א סתירה, ווייטער, it's gonna clash, מ'גייט מבטל זיין די עדות, א סתירה אויף רב חסדא, התם נמי, כגון שבעט בו בסנדלו והרגו, מ'שטויסט גענוג לאנג, די אראבער are very good at it, זיי הרג'נען plenty מענטשן דארט אין זייערע שטעטלעך, פאר any עבירה וואס זיי מיינען אז מ'האט געטון, מיט צושטויסן מיטן קאפ ביז פיס, און eventually שטארבט ער. תא שמע, איך וועל ברענגען א ראיה פון א צווייטע ברייתא. מיר לערנט אין א משנה, מעשה ובדק בן זכאי בעוקצי תאנה. אונז האבן געהאט צוגעברענגט אין אונזער משנה, מען האט געטשעקט בן זכאי, ס'געווען א מעשה פון איינער וואס לכאורה האט מען געלערנט פשט, ס'איז געווען עדים וואס האבן געזאגט אז מען האט געהארגעט איינער אונטער א בוים, און ער האט געטשעקט אויב ס'געווען די עוקץ איז געווען דיק אדער ס'איז געווען דין. אבער מיט דעם אלעם, ער האט געפרעגט די שאלות, זעהן מיר אז נארישע קליינע זייטיגע זאכן איז enough צו מבטל זיין די עדות. אמר רמי בר חמא כגון שעקץ תאנה בשבת, מ'רעדט נישט אז ער האט געהארגעט, נאר האט אראפגעריסן א תאנה אין שבת און האט עובר געווען אויף די מלאכה פון קוצה, דעלה קא מיקטל ער ווערט געהארגעט אויף די רייסן, נישט אויף א מעשה רציחה. פרעגט די גמרא והתניא אמרו לו, די עדים האבן געזאגט תחת תאנה הרגו, זעהן מיר אז מ'האט actually געהארגעט, קענסט נישט זאגן אז עס איז סתם געווען א מעשה איסור שבת, אלא אמר רמי בר חמא כגון ששפטו ביחוד של תאנה, ער האט אים געשטאכן מיט א branch, מיט א branch קען מען הרג'נען, אויב אזוי קומט אויס דאס איז געווען א actual part פון די עבירה. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה against רב חסדא פון א ברייתא. זיי האבן געלערנט, אמר להן, האט בן זכאי געזאגט צו די עדים, תאנה זו, די תאנה וואס דו זאגסט עס איז געווען דארטן, עוקציה דקין אדער עוקציה גסין, איז די עוקץ געווען דין אדער דיק? נאך האט ער געפרעגט, תאנים שחורות אדער תאנים לבנות, איז עס געווען ווייסע טייטלען אדער שווארצע טייטלען? נאר די צווייטע שאלה, די color פון די תאנים, דאס איז פירות ממש וואס מען קען נישט הרג'נען מיט דעם, so ס'האט נישט נוגע directly צו די רציחה, און דאס איז גענוג א reason צו מאכן א clash צווישן די צוויי, זעהן מיר די side effects, די side זאכן איז אויך א reason צו מבטל זיין די איסור. now אויב איינער וועט פרעגן. אויב איינער וועט פרעגן, זעהן מיר אין סוכה אז מ'האט געהארגעט א צדוקי מיט די אתרוגים, זעהן מיר אז מ'קען יא הרג'נען מיט פרוכט, יא ס'דא א גרויסע חילוק צווישן תאנים וואס זענען soft און אתרוגים וואס זענען הארט, right? It's very different types of tools וואס מ'קען הרג'נען מענטשן מיט, און number two, די בן יהוידע לערנט אז אין ירושלמי שטייט אז מ'האט געווארפן שטיינער, מ'האט פארשטיינערט די צדוקי מיט שטיינער, זאגט ער אז באמת ביידע פשטים זענען אמת, די פרומע, די קנאים האבן געוואוסט אז די רבנים גייען קיינמאל נישט לאזן מ'זאל ווארפן שטיינער צו הרג'נען א מענטש. האבן זיי עס באהאלטן צווישן די אתרוגים, מען האט געהאלטן די אתרוג אין front, מען האט געהאט די שטיינער פון הינטן, אזוי האט מען געווארפן כדי אויס, חוץ פון די אתרוגים איז אויך געווען שטיינער און דאס האט טאקע געהארגעט דעם מענטש. אלא אמר רב יוסף בן זכאי לא סבינש. א מענטש, קען דען א מענטש פרעגן א קשיא פון בן זכאי? שאני בן זכאי, דבדיקות כחקירות משוה ליה, ער גלייכט צו any הכחשה וואס וואלט געווען א פראבלעם ביי חקירות, די זעלבע זאך וועט זיין ביי בדיקות, just like ביי חקירות טאמער ס'דא א סתירה צווישן די צוויי איז בטל די גאנצע עדות, די זעלבע זאך ביי בדיקות גייט אויך אזוי זיין, אבער דאס איז נאר א שיטה יחידאה פון בן זכאי, די חכמים דינגן זיך און האלטן אז די עדות ווערט נישט בטל וועגן הכחשה און בדיקות, דווקא פון די actual גוף המעשה, און רב חסדא פסק'נט אזוי ווי אים. okay, זאגט די גמרא, much lighter גמרא, מאי בן, מאן בן זכאי, ווער איז דער בן זכאי? ווער איז דער וואס האט בודק געווען די עוקצי תאנים? אילימא רבי יוחנן בן זכאי, עסטו וועלן זאגן ס'מיינט רבי יוחנן בן זכאי, די famous רבי יוחנן בן זכאי, מי הוה בסנהדרין, איז ער דען געווען active דארט ווען די סנהדרין האט נאך דאן געווען דיני נפשות? כ'וועל דיך ווייזן אז נישט. והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כל שנותיו של רבי יוחנן בן זכאי, 120 שנה, רבי יוחנן בן זכאי האט געלעבט א total פון 120 יאר. ארבעים שנה, די ערשטע 40 יאר, עסק בפרקמטיא איז ער געווען א סוחר. ארבעים שנה די צווייטע 40 יאר, למד האט ער געלערנט, ער איז געווען א תלמיד כאילו, ער האט מקבל געווען פון זיינע רביס. ארבעים שנה די לעצטע 40 יאר, לימד האט ער געלערנט מיט אנדערע און ער איז געווארן א דיין און גע'פסק'נט שאלות. והתניא אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, ארבעים שנה קודם חורבן הבית, 40 יאר פאר די חורבן, גלתה סנהדרין, מען האט ארויסגעטריבן די סנהדרין פון די לשכת הגזית, וישבה לה בחנות א צווייטע פלאץ אדער אין ירושלים אדער אויף די הר הבית, אבער נישט אין די לשכת הגזית, נישט אין די Oval Office. ואמר רבי יצחק בר אבדימי, לומר שלא דנו דיני קנסות, מען האט שוין נישט גע'פסק'נט קיין דיני קנסות. so זעהן מיר, וואס זעהן מיר פון דעם? די דיני קנסות, סלקא דעתך מיינסט אז מען רעדט וועגן דיני קנסות? דיני קנסות האט נישט קיין שייכות מיט די לשכת הגזית, מען פסק'נט שאלות אסאך מאל פון קנסות אסאך שפעטער ווי די ווי די בית המקדש איז חרוב געווארן, אלא נאר וואס דען? שלא דנו דיני נפשות, מען האט נישט דן געווען קיין דיני נפשות, נאר טאמער די סנהדרין הגדולה זיצט אין די לשכת הגזית. so לאמיר מאכן א שנעלע חשבון, די ערשטע 40 יאר פאר די חורבן האט מען שוין נישט גע'פסק'נט קיין דיני נפשות. אויב מ'וועט וועלן זאגן רבי יוחנן בן זכאי האט גע'פסק'נט דיני נפשות גייט מען מוזן זאגן ס'איז געווען פאר די 40 לעצטע 40 יאר פון די חורבן, און ער איז נישט געווען קיין דיין at least ביז 81. אויב ער דן געווען דיני נפשות קומט אויס אז נפטר געווארן פאר די חורבן הבית אדער at the most בשעת די חורבן הבית. אבער דאס איז קלאר, נאך די חורבן הבית האט ער שוין נישט געקענט לעבן ווייל זיין total life span איז געווען 120 און ער האט גע'פסק'נט דיני נפשות. כ'וועל דיך ווייזן א משנה אז רבי יוחנן בן זכאי האט נאך געלעבט נאך די חורבן הבית המקדש. ותנן אונז האבן געלערנט אין א משנה ראש השנה, משחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי וכו'. זעהן מיר אז רבי יוחנן בן זכאי האט געלעבט נאך די חורבן. קומט אויס די 40, לעצטע 40 יאר וואס ער איז געווען א דיין איז געווען נאכדעם וואס די סנהדרין איז שוין פארטריבן געווארן פון לשכת הגזית און גע'פסק'נט דיני נפשות. אויב אזוי מוז זיין דער בן זכאי that's mentioned און נישט דער famous רבי יוחנן בן זכאי. אלא נאר וואס דען גיי איך דיר זאגן בן זכאי דעלמא was somebody else, דער בן זכאי וואס האט גע'פסק'נט דיני נפשות פאר די סנהדרין וואס איז פארטריבן געווארן איז נישט געווען רבי יוחנן בן זכאי. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא, make sense, ווייל דאי סלקא דעתך אויב עס וועלן זאגן אז רבי יוחנן בן זכאי, ס'מיינט טאקע דער גרויסער רבי יוחנן בן זכאי, קרי ליה בן זכאי, פאסט דען, מ'רופט אים נישט רב, מ'רופט אים נישט רבי יוחנן, no title, מ'האט נישט גערופן דער גרויסער רבי יוחנן בן זכאי, בן זכאי, the son of זכאי, נישט אזוי האט מען גערופן א גדול. זאגט די גמרא אבער די אמת איז והתניא איך וועל דיך ווייזן א ברייתא א מעשה ובדק רבי יוחנן בן זכאי בעוקצי תאנים זעה מיר אז דער וואס האט בודק געווען די תאנים איז געווען רבי יוחנן בן זכאי אויב אזוי איך האב דיר געוויזן אז די מעשה הבדיקה ביי די תאנים איז געווען רבי יוחנן בן זכאי האבן מיר צוריק צוויי קשיות וויאזוי איז שייך אז רבי יוחנן בן זכאי האט גע'פסק'נט דיני נפשות לכאורה עס האט זיך געענדיגט פאר ער איז געווארן א דיין number two פארוואס רופט אים רבי יהודה הנשיא בן זכאי? אלא זאגט די גמרא תלמיד היושב לפני רבו הוה, ס'איז געווען during די middle 40 years פון רבי יוחנן, ער האט נאך גענומען שימוש, ער האט זיך נאך געלערנט ביי די אנדערע רבנים, דעמאלטס האט ער דן געווען דיני נפשות. ס'איז ער געזעצן דארטן צווישן די תלמידים, נישט אלס officially אלס א דיין. ואמר מילתא, און ער האט געזאגט אבער א זאך, ומסתבר להו טעמא, די דיינים האבן עס געפאלן, they liked what they heard, so they like elevated, זיי האבן געשמועסט אז פאר יענע טאג, יענע טאג פונקט, אינמיטן די middle 40 יאר, און מ'האט אים אוועק וקבעוהו בשמיה, מ'האט עס confirmed אין זיין נאמען. מען האט אויסגעפרעגט די דיינים כאילו ער אליינס was the one doing the interrogation. ביים אלף עמוד בית, כי הוה למיד, during די 40, די middle 40 יאר, בן זכאי הוה קרי ליה, דעמאלטס איז נאכנישט געווען דער גרויסער רבי יוחנן בן זכאי, כי תלמיד היושב לפני רבו, ער איז געזעצן דארט אזוי ווי א תלמיד פאר די רבי, אבער כי הוה למיד, די שפעטערדיגע 40 יאר, די last 40 years, הוה קרי ליה רבן יוחנן בן זכאי. Let's put it אז אונז זאלן אלע קענען פארשטיין, ווען מען דערציילט א מעשה פון די בעל שם טוב אין זיינע יונגע יארן, יא, די טאטע פון די בעל שם טוב האט אים גערופן, איז דא צוויי מהלכים וויאזוי מען קען דערציילן די מעשה. מ'קען זאגן די טאטע האט געזאגט, סרול, קום אהער, מ'רעדט דאך וועגן די צייט ווען ער איז געווען א קינד, ס'איז נישט קיין בזיון אים צו רופן סרול, דעמאלטס האט מען אים אזוי גערופן. אדער קענסטו רופן בשעת די בעל שם טוב איז געווען א קליין יונגל האט די טאטע אים געזאגט קום אהער. so די שאלה איז, מ'האלט שוין יעצט סאך שפעטער, when you're dramatizing די story, גייסטו צוריק גיין צו די נאמען וויאזוי מ'האט אים דעמאלס גערופן, אדער מ'גייסט אים רופן אזוי ווי דו רופסט אים יעצט? so רבי יוחנן בן זכאי, so קומט עס אזוי, כי קרי ליה, ווען די משנה רופט אים בן זכאי, על שם דמאי קרי, דער סרול בעל שם טוב, ווען ער איז געווען א קליין יונגל, בשעת ער איז נאך געווען אין די middle stage of the 40 years, האט מען אים גערופן בן זכאי, אזוי האט מען אים דעמאלס גערופן ביי די מעשה פון די תאנים. וכי קרי ליה רבן יוחנן בן זכאי ווען די ברייתא רופט אים רבי יוחנן בן זכאי על שם דהשתא אזוי ווי מ'רופט אים יעצט בשעת מ'שרייבט די גמרא האט מען אים גערופן רבי יוחנן בן זכאי קומט אויס ס'איז די זעלבע מענטש ס'איז נישט קיין סתירה. שטייט אין די משנה מה בין חקירות לבדיקות וכו', חקירות אויב איינער פון די עדים האט געזאגט איני יודע איז די עדות בטל, ביי בדיקות אויב זאגט איני יודע אפילו צוויי גייען זאגן שטייט אין די משנה איני יודע גייט די עדות נאך זיין א no problem. לכאורה קומט אויס פון די משנה אפילו שניים שאומרים אין אנו יודעין מיינט אז צוויי פון די עדים גייען נישט וויסן וואס צו פארענטפערן אויף א בדיקה, און מיט דעם אלעם שטייט נאך אלץ די עדות, מען גייט עס נישט מבטל זיין. פרעגט די גמרא מאי אפילו שניים אומרים, וואס מיינט דאס זיי ווייסן נישט און די עדות גייט נאך, וואסערע פאל, וואסערע משל גייסטו מיר זאגן די עדות זאל נאך אלץ זיין א גוטע עדות? זאגט די גמרא פשיטא, דאס איז קלאר, כי אמר אחד, ווען איינער פון די עדים זאגט איני יודע עדותן קיימת, אז ווען איינער זאגט איך ווייס נישט איז די עדות נאך א גוטע עדות, אויב אזוי דעמאלטס by default כי אמרי בי תרי ווען צוויי נמי עדותן קיימת גייט אויך די עדות זיין גוט, ווייל טאמער איינס זאגט איך ווייס נישט און ס'וואלט געווען א פראבלעם די סעקאנד איינער פון די צוויי זאגט איך ווייס נישט איז די עדות שוין בטל it's over, די פאקט אז איינס איז okay גייט זיין די זעלבע זאך אפילו ביי צוויי. זאגט די גמרא אפילו שניים אומרים גייט גיין אויף א אנדערע פאל, אמר רב ששת דער חלק פון די משנה גייט ארישא קאי אויף די ערשטע חלק פון די משנה ווען ער זאגט לגבי חקירות אויב איינער פון די עדים זאגט איך ווייס נישט איז די עדות בטל, והכי קאמר, אזוי זאגט די משנה, ביי חקירות אפילו שניים אומרים ידענו אפילו צוויי זאגן איך ווייס, ואחד איינער פון די דריי, אין other words ס'געווען דריי עדים זענען אריינגעקומען צוזאמען, צוויי האבן געזאגט איך ווייס, איינער ואחד אומר איינער פון די דריי זאגט איני יודע, עדותן בטילה איז די עדות בטל, היות מ'האט די די דריטע האט נישט געוואוסט די פרטים פון די זמן און די פלאץ קען מען אים נישט מזים זיין און ממילא די גאנצע אגודת עדות null and void. פארוואס כמאן ווי וועם גייט דער שיטה? כרבי עקיבא, דמקיש שלושה לשניים, מען לערנט מסכת מלקות, רבי עקיבא גלייכט צו דריי עדים צו צוויי, אז אויב צוויי, just like ביי צוויי, ביסט מבטל איין עדות, דו קענסט נישט מכחיש זיין, קענסט נישט מזים זיין איינער פון די צוויי, די גאנצע זאך בטל, די זעלבע זאך ביי דריי, אויב איינער פון די דריי איז טויג נישט, אפילו צוויי פון די דריי זענען יא גוט, איז די גאנצע עדות'שאפט בטל. so based אויף די שיטה, יעדע מאל ס'דא א כת עדות וואס מ'קען נישט מזים זיין, קענסטו שוין נישט מזים זיין די אנדערע אפילו מ'גייט זיי מזים זיין, איז א עדות שאי אתה יכול להזימה ממילא די גאנצע עדות'שאפט בטל. אמר רבא והא עדותן קיימת קתני, קענסט נישט טוישן די משנה אזוי ווייט, די משנה שטייט אז ס'ווערט נישט בטל, דו ווילסט מיר יעצט זאגן א מהלך ס'זאל שטימען און די עדות'שאפט ווערט יא ווערט יא בטל ווערט נישט בטל, און דער דריטע עדות זאגט איך ווייס נישט, איז די גאנצע עדות'שאפט בטל, so די לשון די change איז too dramatic. אלא אמר רבא הכי קאמר, אפילו ביי חקירות, אפילו ביי חקירות איז דא א פאל ווען איינער פון זיי זאגט איני יודע, גייט די עדות יא בלייבן שטיין, שניים אומרים ידענו ואחד אומר איני יודע, עדותן קיימת, even though דער דריטער עדות האט געזאגט איך ווייס נישט, ממילא זיין עדות'שאפט איז בטל ווייל מען קען אים נישט מזים זיין, די אנדערע צוויי גייט עס יא בלייבן שטיין. כמאן ווי וועם גייט גיין דער משנה? דלא כרבי עקיבא, נישט אזוי ווי די שיטה וואס מען האט יעצט דערמאנט. רבי עקיבא אין מלקות האלט טאקע אז איינמאל האסט מזים געווען איינס פון די דריי איז די גאנצע זאך בטל, אונז האלט מען נישט אזוי ווי אים און דאס איז די חידוש פון די משנה. ס'איז דא א היכי תמצא אפילו ביי חקירות, נישט ביי בדיקות, אפילו ביי חקירות, וואס בדרך כלל אז זאגט איני יודע איז די גאנצע עדות'שאפט בטל, איז דא א מציאות, איין מציאות, אז ס'זאל נישט בטל ווערן. ווי אזוי? אז ס'קומען אריין דריי עדות עדות צו זאגן, איינער זאגט איך ווייס נישט עפעס וועגן א חקירה, גייט מען אפהאקן די עדות און עס צוטיילן אין צוויי, די צוויי וואס ווייסן יא גייען יעצט זיין די עדים, מען גייט disqualify ען די דריטע, but די רעסט פון די עדות'שאפט גייט ווייטער בלייבן שטיין. רב כהנא ורב ספרא תנו בסנהדרין בי רבה, זיי האבן געלערנט דיני סנהדרין אין בית מדרש פון רבה, פגע בהו רמי בר חמא האט רמי בר חמא זיי געטראפן, ער האט זיי געפרעגט אמר להו, מאי אמריתו בה בסנהדרין דבי רבה, וואס האט עטס געלערנט אין די גרויסע בית מדרש פון רבה, זאגטס מיך עפעס א חידוש וואס עטס האטס געלערנט, אמרי ליה האבן זיי געזאגט, ומאי אמרינן בה בסנהדרין גרידא, און פרעגסט מיר דווקא די בית מדרש פון רבה, וואס איז מיט א רעגולער בית מדרש וואלסטו נישט געפרעגט, וואס עפעס כאפסטו אן דווקא רבה? so ער האט זיך נישט אזוי פארלוירן, ער האט געזאגט איך וויל דיר פרעגן עפעס, ומאי קשיא לך, וואס איז דיר שווער, אמר להו האט ער געזאגט מהא דקתני אונז האבן געלערנט אין די משנה, מה בין חקירות לבדיקות, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי, און די משנה זאגט, חקירות אחד אומר איני יודע עדותן בטילה איז די עדות בטל, בדיקות אומר אחד איני יודע ואפילו שניים אומרים אין אנו יודעים איז עדותן קיימת. אבל מכדי לאמיר זעהן, אידי ואידי דאורייתא היא, ביידע פון די הלכות לערנט מען ארויס פון פסוקים, ס'דא לימודים פאר each אוו זיי, סיי פאר בדיקות סיי ביי חקירות. מאי שנא חקירות און מאי שנא בדיקות, פארוואס זאל זיין א חילוק אין הלכה, פארוואס ווען ס'פעלט עפעס information ביי א חקירה איז עס נישט איז עס מעכב, פארוואס איז ביי בדיקות איז עס נישט מעכב, פארוואס זאל זיין א difference אין הלכה? אמרי ליה האבן זיי געזאגט הכי השתא וויאזוי קענסטו צוגלייכן די צוויי? ביי חקירות, אמר אחד ווען איינער זאגט איני יודע, עדותן בטילה, איז די גאנצע עדות'שאפט בטל, פארוואס? דהויא לה עדות שאי אתה יכול להזימה. anything פון די זיבן חקירות, די זמן, די מקום, די מעשה, די real פרטי פרטים, טאמער דו זאגסט איך ווייס נישט and it's still okay קענסטו עס שוין נישט מזים זיין. בדיקות, אמר אחד, איין איני יודע, עדותן קיימת קען עס נאך אלץ שטיין, היות די בדיקות רעדט נישט וועגן א קלארקייט וועגן א מעשה, די פלאץ איז נישט נוגע להזמה, ממילא קען זיין א challenge קען מען זיך סותר זיין. עדות שאתה יכול להזים ממילא איז נאך אלץ כשר. אמר לי האט ער געזאגט, אי אמריתו בה, אי הכי אמריתו בה, אויב דאס לערנט מען דארט ביי ענק אין סנהדרין דארט אין די בית מדרש, טובא אמריתו בה האט עטס גוטס געזאגט, אויב איז מסתמא האט עטס געלערנט נאך גוטע זאכן. אמרי ליה, they got softened up, האבן זיי צוריק געזאגט מטיבותיה דמר, פון די ענוות'קייט, פון די איידלקייט פון די רבי, אמרינן בה טובא, פאר דעם האבן אונז געזאגט אסאך, ווייל מנזיהותיה דמר, ווען דו וואלסט געוואלט אונז אנשרייען און רעדן שארף, לא אמרינן בה לא חדא, וואלט איך גארנישט געזאגט, אין other words וואלט איך גארנישט געקענט ענטפערן. מ'זעט דא אז א פארהערער, ער קען מאכן דער בחור זאל פארשטיין, אדער זאל זאל pass ן די פארהער, אדער זאל נישט נישט pass ן די פארהער. טראכט צוריק אין חדר, טייל פארהערערס, מ'איז ארויסגעקומען מ'האט געוואוסט ווען ער קומט גייט קיינער נישט קענען, ווען אנדערע, everybody did pretty well, it was okay. ס'ווענדט זיך אין די פארהערער, so היות דו האסט גערעדט שיין צו אונז, זענען אונז ווייטער געגאנגען און האבן אונז געקענט ענטפערן. With your permission, נאך פינף מינוט, נאך דריי מינוט, קען מען, קען מען push ן? וואס? Wanna call it? I want you to have a nice day, I just want if I can make it even nicer and pull another three minutes. Okay. So האבן געלערנט די משנה, אחד אומר בשניים בחודש, איר אז די מעשה געשען די צווייטן טאג אין חודש, און איינער זאגט דריטן טאג אין חודש, איז די עדות נאך אלץ א גוטע עדות, ווייל איך גיי אננעמען, that really איז עס די זעלבע טאג, נאר סך הכל האט נישט געוואוסט און מ'האט געמאכט איבער א חודש, ממילא זענען זיי זיך טועה אין א טאג. זעהן מיר די משנה די difference פון one day איז נאכנישט קיין הכחשה אין די עדות, ווייל איך קען זאגן ער האט פשוט נישט געוואוסט מען האט מעבר געווען. So עד כמה, ביז וויפיל, ביז ווי טיף אריין א חודש קענסטו נאך נוצן די תירוץ, כ'האב נישט געוואוסט מען האט מעבר געווען די חודש. אמר רבי אחא בר חנינא אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן, עד רובו של חודש, ביז מען האלט שוין אזוי לאמיר זאגן twenty days אין, א רוב פון די חודש, מען האלט שוין ביי day twenty one קענסטו נישט זאגן דו האסט נישט געוואוסט מען האט מעבר געווען די חודש, און טאמער you gonna mess up with the dates גייט מען זאגן אז ס'איז א הכחשה און די עדות'שאפט איז בטל. אמר רבא, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אויך אזוי געלערנט אין אונזער משנה, אחד אומר בשלושה ואחד אומר בחמשה איז עדותן בטלה, ביי difference פון two days איז דא אזא גרויסע חילוק פון צוויי טעג, דאמאלס איז די עדות'שאפט בטל. מה לכאורה, ואמאי, פארוואס טאקע? ניין מיר זאלן זאגן, שזה יודע בשני עיבורין, דער וואס זאגט די דריטן טאג אין חודש האט געוואוסט מ'האט מעבר געווען די last two months, וזה, דער וואס זאגט פינף, אינו יודע בשני עיבורין, ער ווייסט נישט פון צוויי, אלא לאו נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן? קענסט נישט האבן א gap פון צוויי חדשים, משום דברובו ידע, איינמאל דו האלטסט שוין ביי day twenty one האסטו שוין געדארפט וויסן פון די previous חודש, און איין חודש קען איך דיר נאך pass ן, די צווייטע נישט. זאגט די גמרא ניין, לעולם אימא לך נעם עס אריין וועל איך זאגן ברובו נמי לא ידע, אפילו ביי א רוב פון די חודש דארף מען אויך נישט וויסן, אבער מיט דעם אלעם איז נישט מסתבר אז מען זאל זיך טועה זיין מיט צוויי טעג פון א חודש. ובשפירא ידע, ווען מען בלאזט שופר מען רופט אויס אז א נייע חודש האט ער געוויסט. אבער בחד שפירא אמר דטעה, ווען איינס נאר איין בלאזן שופר איין חודש קען מען זאגן okay I missed it, בתרי שפירא לא אמר דטעה, ביי צוויי חדשים גייט מען נישט זאגן that he missed it, ממילא גייט מען נישט אננעמען אז ער האט געמיסט צוויי חדשים, גיי איך זאגן ס'איז א סתירה און מען גייט מבטל זיין די עדות. וויל גיין ווייטער? איך האב מיך נישט צוגעהייט ווייטער, anybody וויל גיין ווייטער we can try but we can stop. Okay, נאך די מצוה, נאך די מצוה פון קרבן פסח, שטייט אין פסוק וילכו ויעשו בני ישראל זענען דארטן געגאנגען טון די קרבן פסח כאשר ציווה השם את כאשר ציווה השם אזוי ווי דער אייבערשטער האט געהייסן, משה ואהרן כן עשו זיי האבן אליינס אויך אזוי געטון, און רשי זאגט, וואס איז דער כן עשו? זאגט רשי, להגיד שבחן של משה ואהרן אז זיי האבן אויך אזוי געטון, זיי האבן אויך געטון די עבודה פון די קרבן פסח די פיר טעג פריער, they did everything according to everybody else. ווייל לכאורה וואס איז די חידוש? משה און אהרן האבן אויך געטון די מצוה, זיי האבן אויך געטון קרבן פסח, זיי האבן אויך צוגעגרייט די שעפעלע פיר טעג פריער, עס וואלט געשטאנען אין די תורה אז משה רבינו האט געשאקלט לולב, אוודאי, די אייבערשטער האט געהייסן האבן זיי עס געטון, וואס איז די חידוש משה רבינו האט עס אויך געטון? זאגט דער סאטמאר רב זכרונו לברכה, אז היות די מפרשים פרעגן, מען זעט דא ביי די איסור חמץ זעט מען א זאך וואס מען זעט נישט אין די גאנצע תורה, איסור חמץ איז אסור במשהו, ס'איז דא בל יראה, בל ימצא, אזעלכע הארבע extreme איסורים וואס מען טרעפט נישט ביי קיין אנדערע איסורים, מען זעט נישט ביי טרייפענע פלייש, ס'טאר נישט זיין אין די הויז בל יראה בל ימצא, ס'איז עפעס א exclusive זאך special ביי חמץ, וואס איז פשט? ברענגט ער צו פון די רדבז, געווען פון די ראשונים, אז there's no other reason, ער שרייבט זייער שארף, there's no other reason חוץ ווייל חמץ איז מרמז אויף די יצר הרע, ממילא האט מען אזוי שטארק מחמיר געווען מבער צו זיין די יצר הרע פון אונז אינעווייניג, מען זאל עס ארויסרייסן אינגאנצן. קומט אויס משה און אהרן וואס בעצם זענען שוין געווען אויסגעריינט, זיי זענען געווען אויף א גרויסע הויכע מדריגה, זיי האבן שוין מבטל געווען די יצר הרע, האבן זיי אפשר געקענט טראכטן, דאס איז די גאנצע ענין פון קרבן פסח, פון חמץ, פון די הכנה פון פיר טעג, ס'פעלט נישט אויס, ס'איז נאר פאר די מענטשן וואס האבן א יצר הרע, זיי דארפן זיך מטהר זיין, ס'איז נישט נוגע פאר אונז. מיט דעם אלעם האבן זיי עס געטון, זאגט די תורה א געוואלדיגע מעלה, מיט דעם אלעם זיי האבן עס געטון, פארוואס? דאס איז די רצון השם, האבן זיי עס אויך געטון, even though it's not applicable. ווייל יעדער איינער פאר זיך, אסאך מאל איז דא א דין, א גזירה, א חומרא, מען טראכט, איך בין אויסגעארבעט אין די זאך, איך האב נישט די נסיון, it's not applicable פאר מיר. אבער מיט דעם אלעם זעהן מיר, קוק אויף משה און אהרן, אפילו עס איז נישט געווען נוגע פאר זיי, מיט דעם אלעם פארוואס האבן זיי עס געטון, ס'איז די רצון השם, מאך נישט קיין אייגענע חשבונות, just do what's right and stay away from trouble. On that note, have a wonderful evening. Thank you.